Ayan, naimbag na oras na amin na sa ngapada. Manipod dito Nemars Studio. At ito'y manay na sumagbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakaibasan ti surat pakasaritan ti parikot iti biag ti may sa apagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ito'y manay ni kasin nyo ngayong yung Ruiz. Nga umay manin mang tedbiag ti may sa nga pakasaritaan nga ti udi nakit adda parikot na nga intayon to balakadan. Ti problem of the day ni Sandra iti Ilocos Norte nga inapinauluan iti wedding vows. Wedding vows. Wedding vows. Anya ka diti wedding vows. Deta agkin na rin to iti bride and groom. Ayan, iti panagkalaysada. Dita nga ipeksada, iyibkasda, dati karida, winuvaw, onadan. Nga aginayad da, iti tong palbiag. Conforme no anya ti wedding vow ditong galmaysa, kadakwada. Kabayatan iti panagkalaysada, panagkinarida nga, pag may sain da, dagiti puso ken biagda, ayan, nakasagasawa. Sagudahin nga ti surat ni Sandra. Dear Cassie, sagbay man nga ininutin nga binsa-binsayan ti pakasaritaak. Kablawang kay man iti naragsak nga aldaw yu dita Nemars Studio. Kasamaten kasi nyong akamlaawak na iti padak nga dumdumngeg kaya nagbibuya iti dito nga programa. Adun dagiti nangigak nga pakasaritaan ngayon kayong basbasa kasin ket magustuak unay nga agdengeg kadagiti balakad iti nadumaduma nga parikot nga itaktaklin dagiti letter senders iti dayto nga programa ket pudno launay nga adu dagiti mapidot nga adal nga mabalinmet nga aramaten iti inaldaw-aldaw nga panagbiag nanguruna idi tasyak ket agasawan malagip ko kasin idi agar-aram pailaeng kanyak ni Edison. Napnuan dagiti balikas na iti kari. Kari nga sabsabong iti lapayag ko tunggal mangegak dagita nga karina nga siyak ket siyak tulaeng ti babae iti biag na. Siyak laeng ti babae ngay naipateg. Ken ti kayat nangagbalin nga inadag iti anak na. Siyak laeng ti kayat nangagbalin nga katakunay-nay iti tungpal biag. Gapu kadagita nga kari inaklon ko ti daddaton na nga ayat kanya. Aging nga naipaay kumuten ti kinababay ken kuana. Ket gapu tay patpateg kumet unay ni Edison saan akon nga nagkedked wenno nagpangadua idita ijayanan ti panagkalaysami no pay nabiit kami pay nga agayan ayat. Natulag nga rod ti panagkalaysami kasinyo. Agpadpada kami nga nakaragragsak. Kabayatan nga uray mi. Ti dadateng iti espesyal nga aldaw iti biyag mi ken ni Edison. Ti panagmaymaysa dagiti puso mi. Dimteng nga rodet nga aldaw kasin ket nakalalagip launay. Dito man nga rod arugyak nga isalaysay ti amin. Ket no anya, un agingga iti nagtungpalan, dahito nga panagkalaysami ken ni Edison. Ken no anya ti parikot ko, akayat ko apabalakadan kada kayo.
Natipon-tipon tayo amin iti dayto bigat, iti sangwanan ti Diyos, ken dagiti amin nga makasaksi. Tapno pag may sayan tayo iti duwa nga agayanaya. Da Edison ken Sandra. Ti panagasawa gagayem ket kakapsat, ket may nga aramid, saan nga institusyon nga binangon ken nirenogyanan iti Diyos ijay harden ti Eden. Ti panagasawa ket nadayaw nadalos iti sangwanan ti Diyos ken ti tao. Ngarod, siya sino man asumrek iti kastoy nga adding iti biag. Saan na kumanga aramidan adi nadaras no di ket buyugan na tinapasnek a panagpanunot ken karkararat. Adda ditoy imak iti marriage license nga inted iti municipal registrar iti daytoy nga ili. Kas pamaneknek nga da Edison ken ni Sandra. Ket naikanda iti amin nga kalintegan nga agasawa iti daytoy bigat. Babayan ka daytoy nga lisensya, ken gaputa awan ti makita karason a makalaped iti daytoy nga panagkasar. Ituloy tayo nga rod tinayin sa graduan a seremonya daytoy a panagkalaysa. Siya sino ti mangyawat ken ni Sandra, tapno may kalaysa ken ni Edison. Katsagbay nga ituloy tayo iti kasar iti daytoy bigat. Dawatek kada kayo, Edison ken Sandra. Nga umuna kayo nga agyaman kadagiti dadakkelyo, ken dawaten nyo iti panang bendisyon da ti panagasawa yo. Sika Edison. Father, awatem kadi ni Sandra nga agbalin nga asawam, ket ikarim iti sangwanan iti Diyos, ken dagiti amin nga makasaksi, nga iso na laeng awan ti sabalin, ti ayatem, dayawem, paragsakem, aywanam iti tiyempyo, iti sakit, ken salunat, ken kaduam iti rigat, ken namay, sungbat. I do, Father. Maikarim kadi, ngano makakita kanto tinapinpintas, ngem isuna, ket di mon to isuksukat, sungbat. Maikarik, Father. Nasayaat no kasta. Ket si kamet, Sandra, awatem kadi ni Edison, nga agbalin nga asawam. Yes, Father. Saan pa nga nalpas? Madamdama. Sorry, Father. Awatem kadi ni Edison nga agbalin nga asawam, ket ikarim iti sangwanan ti Diyos. Ken dagiti amin nga makasaksi nga isunalaeng ti ayatem, dayawem, paragsakem, aywanam iti tiyempo ti sakit ken salunat, ken kaduam iti rigat ken namay sungbat. Yes, Father, I do. I do, Father. Umanayan ta maminsan laeng nga I do. Sorry, Father. Maminsan lang ani. Well. Maikarim kadi nga no makakita kanto tinagugwapo ngem ni Edison. Akas ko mga kasing gwapo ni Yongyong. Di mo to isuksukat? I do, Father. Apay medyo sla nabayag ka kasi mong bat. Idi inarem na ka ni Edison. Ken sinungbatan na ka ni Sandra. Di mi nakita ken nangigan no kasano kayo nga nagsinublat nga nangibagati ayan-ayat ken karin-kariyo. Iso nga kayat mi man adinggen tinasamit akariyo iti tunggal maysa. Si kanti umuna, Edison. Agyaman ak, Father. Sandra? Yes. Dahito iti wedding vow cooking ka. Yes, Edison. Ikarik, nga iti tong palbiag. Si kantulaeng ti babae nga ipatpateg ko. Siya akong ti kararagsakan na lalaki ti lubong. Gaputa siya ti agbalin nga asawang. Kas ko na ni Father. Saan kanto nga isuksukat? Uray no makakita kiti ng pinpintas nga mitisika. Talaga?
Promise. Ikarit dayta, Sandra. Katkas ko na ni Father, itirigat ken nam ay kat agbinduyog ta. Siguraduek nga ikang kanto itinapinta sa bihag. Kat kastamot ten iti agbalinto nga pamilyata. Sapay ko ma, tanaragsak to, ti bangunin ta pamilya. Ore manong anak nga kayat mo. Ore mangkid di sangapulo. No, lakid ka ba ilan ta? Ipatpatig ka unay-unay, Sandra. Kat sapay ko ma, tayo nga panagkalay sata. Kat agbalay ginto, ti panagasawa ta. Ti panagden nata. Ay, natindog sa una yan. Ay, sorry, Father. Si Kamot, Sandra. Yes, Father. Edison. Yes. Ikarik nga. Saan kan tumat ngay suksukat? Ure no kas kagwapo pa ni yung ti makitak. Agyaman no kas ta, Sandra. Ikarik nga agtinulong tanto iti anya manarigat iti biyag. Ikarik nga agbalinak to nga nasayaat, nadungo, nga asawam, ken kastamatan nga inanto dagiti agbalin nga sangapulo nga anak ta. Uy, kung kunak na dyan sangapulo, example la day dyan. Ay, maawata. Ken ikarik, Edison, nga di kanto sa anak to nga agbalin nga asawa nga nangiwat, nga kaska di kiti naduma. Namin amok, di kiti karubat tayo nga nangingiwat, tinalawan di kiti asawa da. Ay, nasayaat no kasta. Ikarik nga, alagaan kanto, nagsakit ka. Ken ipatpatig kanto nga kanayon. Parag sa akin kanto, kat sabi ko mata parag sa akin naktumata kanayon. Ay, ikarik nga, si kanto laeng ti lalaki ti biyag ko. Day talaeng, Father. Saya ato kasta. Amuyo kakabsat. Oray kasanot kapintas ken kinasamit ti karin-kari no naidiktar awan unay ti serbina saan ka di. Ngem nakita yumet ken nangiganyo nga naggapo iti puso da. Dahit nga karin-karida. Kaya't nasawen anapudno ken natarnaw ti ayat da nga agpadpada. Saan ka di? Kasta ituloy ti nga rod, ti panagkalaysada. Da Edison ken Sandra. Damagek man kada kayo, no adain sa gana yung panangipakita wenno tanda ti ayan ayat yo. Ada Father, iti sing-sing. Iti sing-sing. Amod to'y dagiti nga sing-sing. Dati Father. Amuyo ka di nga daytoy nga sing-sing ket napintas, nasinaw ken nadalos. Yes, Father. Yes, Father. Ipagpakita natin kinapintas, kinasinaw ken kinadalos nga ayan-ayat da Edison ken Sandra. Ngem sakbay nga nagbalinday toy asing-sing ado ti imo na ngayon na naglabasan wenno nagdalanan. Padalan iti apoy na martilyo na ragadi sa naasa inggana nga nagbalin asing-sing. Ipagpakita na kakabsat nga ado dagiti paglasatan nga mangpadas iti ayan-ayat. Ngem saan ko maadag ito iti mangdadael ti relasyon. No diket isuda ko ti mangmuli amang papintas ken mangpatibker iti ayan-ayat ti agasawa. Itangarod intayo buyaen no kasanuda nga pasingkedan ti ayan-ayat. Da Edison ken Sandra. Mabalin yun nga isuot na kita sing-sing. Yes, Father. Yes, Father. Agparintumin kayo ket hintayon iti panangi yabong kada kayo detabelo.
Dahito nga belo, amakit-kita tayo kakabsat, nga nayabong kadakwada, isimsimbolo na ti parabor ken bendisyon ni Apo Diyos. Ti belo, may isuot nga roden iti abagay ti lalaki. At simbolo daytoy nga ti lalaki, iso na ti mangipaay ti suporta ken salinong ti asawa na a babae iti panawen ti peggad. Iso ti mang protektar ken kuwana iti anyaman nga oras. May isuot met iti ulo ti babae deta belo. Ket daytoy belo pamalagip daytoy nga ti asawa a babae ket paiturayan ken ni asawa na alalaki. Tandaanan. Dagiti makangkangeg nga babae dita nga asawa, ti belo ket maisuot iti ulo ti babae pamalagip nga ti asawa a babae ket paiturayan ken ni asawa na nga lalaki. Ket asawen ti lalaki kuma ti agturay. Ito matali. Takord, wenno tali, nga naitali kadakwada, akas makita tayo gagayem kang kakabsat. Ket ipakpakita na ti ayat nga isot na magsiglot iti puso ken biag da Edison ken Sandra. Isaruno tayo met deta Biblia. Ti Biblia gagayem ken kakabsat ket isot ti sao ti Dios. Ket amuyo gagayem ken kakabsat ti panagasawa ket binangon ni ti Dios. Ti Dios nga rod ti makaammo nga nadadda no kasano nga agbalin anatibker ken napintas ti panagasawa. Iyawat ko nga rod kada kayo Edison ken Sandra daytoy nga Biblia ket basaen ken adalen nyo kuma ti inaldaw ta isot mangidalan kada kayo iti nabungbunga ken nabalbalaygi nga panagbiagyo akas agasawa. Yes, Father. Yes, Father. Dagiti barya, wano ti aras. Ayan. Timet aras gagayem ken kakabsat, iso ti mangisimbolo ti kinabaknang nga ipaay iti Diyos kas bunga ti panagteggedyo. Rebeng nalaeng nga isakadyo ti kasapulan yung agpadpada, tunggal masapulan nyo, saan nyo aliplipatan, ti pagrebengan nyo met iti Apo. Awan iti naibaga ditoy, nga ti mateggedan, ti maysa, ket inasken nga iyawat na iti babae. Ti mateggedan, ti lalaki, ket awan ti naibaga ditoy, nga iyawat yo iti babae nga asawa. Basta ti naibaga ditoy, rebeng nalaeng nga isakad yo, ti kasapulan nyo nga agpadpada. Tunggal masapulan nyo, saan nyo aliplipatan ti pagrebengan nyo met iti Apo. Mas sa panunutin nyo, dati pagrebengan nyo kini Apo Diyos, dito simbaan, sa angket nga ibang pangrunayo, data kahit kusawan, awan ti na ibaga dito, nga ti babae, ti mangigim ti amin nga matiggidan nyo, ayan? At itamatan, agpirma kayo iti kontrata, kas formality, nga da kayo ket agasawa. Ket babaen iti panakabalin nga inted iti Diyos kanya, ken iti Republika ti Pilipinas, maragsakanak nga mangideklara ken mangipablaak, nga manibod iti tayo nga aldaw, da Edison ken Sandra, ket agasawa da. Sindyan nyo nga rod, takandila. Gat kalpasan na nga nangigan tayo, iti mensahe, manipod sa ti Diyos. Yung kayo sindyan takandela. Dagitoy nga kandela, gagayem ken kakabsat. Itatan, nakasindidan, isimsimbolo na ti duwa nga puso ken biag da Edison ken Sandra.
nga nagbalinen nga may maysa tinakasindi. Ipagpakita na ada Edison ken Sandra ket may maysadan iti panagasawa. Nuan niya nga rod ti pinagtipon iti Diyos awan ko mga rod ti tao ama magsina. Uray pa'y di kiti selepet. Gagayem ken kakabsat, maragsakan ken mapadayawan nak nga mangipresentar kada kayo iti baro nga agasawa da Edison ken ni Sandra. Mabalin yon mamalimong agkanen ni Sandra. Edison. Ay, yes, father. Ay, mabalinta ka nung agkiss. Sige. Oh, ituloy yung madamdaman. Sorry, father. Ita nga rod, iti pa nang recap tayo, iti da ito nga seremonya. Ket boyaen tayo nga ipakita da Edison ken Sandra, iti nasamit nga panagayan ayat da. Kalpasan iti nabuya tayo nga rod. Kung kalpasan ti inda panaginagek. Angem tila daw dawatek. Saan yon nga buybuyaen detay tuloy na madamdama. Detay honeymoon. Ay, wala, father. Ay, yes, father. Alangan ba't nga buyain dapat ti panag-honeymoon mi? Mabaling kayo nga picture taking. Dagiti kakabagyan, gagayam, umay kayo na ya. Damot iti na-hire yung photographer. Dagiti Marites, aginsango. Ay, ni father nga talaga. Nakaragrag sakak launay. Lakay. Nakaragrag sakak mo't bakit? Hindi mo laamot ragsak ko. Amam ka di nga. Ure laglang langat silang ko ito eh. Nalamis mo di simbaan ng permi nga. Agner-nervyusak. Kasta unin mo't langat ti kilik-kilik ito. Ure no nalamis ng gapot nervyos ko. Ang imbitahan nagasawatan, lakay. Uy, supay Kasugayab tirik nana. Damong rabi ita nga agden na agas-agasawan. Nga adan bindisyon ti Diyos. Ti panagdin nata. Bakit? Supay alakay. Kat mabalintan nga rugyan ti mangbangon iti pamilyata. Sabi ko mata. Maadda anak to adagos ti anak. I mean, kahit ko sawan. Sabi ko matagsikuwak adagos. Kahit ko aminin iti agtagibi. Kahit ko ti maadan iti baby. Agit uri mo't siyak abakit. Kahit kumatan. Kasi ka rin karita. Agtinulong ta. Amo ta nga dua nga narigat iti kasi nga biyag. Sa bali itan. Sa bali iti. Di santa pa nga gasawa. Ang kumpiyansa ak nga. Anyaman nga dumdumting nga panubok. Kabailan ta. Nulakid di agtinulong ta nga kanayon. Uwin natamot ti ko na niya apo padi. Kastamot ti nagkinaryan ta. Nga nilaing patay ti mamagsina kadata. Ken awan ti sa baling nga tao nga mabaling nga mamagsina kadata. Speaking of ti tao nga mamagsina kadata. Agpeso DJ wedding vow mo? Deti sa ludsod ni father. Nga no makakita ka iti napinpintas nga miti siya sa anak tong esuksukat. Hiwan bakit? Si ka nga ti asawak. Uray asin nupay nakapipintasan na babae. Di kanto isuka. Talaga? Kit si ka ngay. No makakita ka iti kas kiniyong-yung. Saan ba't nga kasati damdamakin malakay? Ibagam na tan, ang kaginagdaganan. Api ngayon naganan pala ni yung. Ay, no makakita ka ti gwapong umiti siya. Basta apay. Gabo ka dito ay. Siyempre, kanahin ko bibuyan day dyan. Idol ko day dyan. Magustuwak nga bibuyan. Good? Hindi mo kunaan nga. Saan mo yung nagdaganan? Ay, sige. Tigit ko sa uno, nakita ka gwap-gwapo nga misyak. Di na ka di suksukat.
Saan Para kanya, sikat ikagagwapuan dito'y lubong. Kita sa huwin, nagwagwapo ang inyong-yung. Dito'y lubong di ko na. Sa bali mat ti lubong ni yung-yung. Sika nga talaga, bakit? Rugyan ta nga rudin, bakit? Rugyan tan dati honeymoon ta. Damo ta nga agkanaig, agas-agasawa. Uwin nga rin lakay, excited ta. Sabsabali ka nung tirik nanakit. Uwin nga rin, hindi ta perinugyang kit. Excited ako. Kasla magagara naklauna yan. Nakarugrug so tirik na. Kenti bagik. Iso nga, bakit agsagana ka? Dahito yan. Ay, nakasagana ako. Edison lakay. Nagpaot na dyan, Wen nga rin. Kaslitikayat ko kat saan ko ngay sardeng. Di pa nangagay ko kadagit bibig mo. Sandra, bakit? Ang imnaskan nga, agkak mo tis sa bali pa nga pasit ti bagin. Sige lakay. Nga po ta asawa kan. Kukwa kan. Anya, kat mabaling ko nga agkan, ti kahit kong agkan. Kituan kit ure pa idi saan tapi nga agasawa kat mabalin mo nga agkan ure anya ti kahit mo nga agkan kanya. Ay, kadi, ay, apay, ada kadi kahit mo nga agkan nga di mo pa naagkan idi agayan ayat tapilaing idi saan tapi nga nagasawa. Adda talaga? Wen, nga mabainak lang amin idi. Ngamin, saan tamot pa nga agasawa? Kas kumaitian niya. Mabaling kadi nga agkakmot din dita, adita nagbaitan ti lupong. Uy, kit uri man idi saan ta kumaping ang nagasawa kat mabalina. Iro-uri ka la idi. Ti amo ka di mo kayat. Ay, kayat ko Ang siyempre kababain mo, di ta pa agasawa. Mala, sige nga rod. Adan pa malubos ko. Kin maysa, nagmay-maysa dagiti bagitan kas ko na ni Apo Padi. So nga, ti bagim mat. Day ta bagik mo. Isa nga mabaling ko mat nga agkan, ti anyaman na kahit ko nga agkan iti bagin. Kito mo na bakit? Anya ka diti kahit mo agkan. Basta, makamuak tumutin alakay. Sige, umunakan. Agkam nga ruden, ti kahit mo nga agkan, kanyak. Itatag-asawatan. Ay, kito mo na bakit? Alagkayang ka bakit? Nakakayang akong lakay. Edison. Ay, di mo unay Diyos ko, ay, kasla ka mo lamang mga ninsan dyan. Kasla ka lamang mga ninsan dyan. Kasi gamit ita, batang mo ita. Anyamot ti kahit mo nga agkan kanya, no aramiden kanya. Bakit? Ni. Agpababa ka man. Nung tinagbaitan ti lupok, ti inag-agkam, dahil ito yung matadda ti tinagbaitan, dagi ti lupom, ti, isakmol ko. Nay. Isakmol lang agpaisaw. Diyos ko. Sandra, bakit? Nay, paulay pa. Kaslaman rakista detaan, di ba? Panang kukuha na taulo na. Diyos ko. Ay, nagganas gayam ti agad asawa na. Yung baglagid din, nagkasarta, nag-asawa ta. Sandra, bakit? Naggaanasan, ti agad asawa na. Ay, literal nga nagmaymaysan dagiti bagita, bakit? Gabutan simrekan dati insakmo-sakmol mo itay. Insarekon dati inag-agkak itay. Huwag nga rin lakay. Nakabarbara. Mariknak ngagkarayan ti baray ti bagik. Uray mo tiyak. Bakit? Pamaniknek. Nga nagmaymaysan nagiti bagita.
Ipatpatig ka unay-unay, Sandra, bakit? Ipatpatig kabit unay-unay. Edison lakay. Sabi ko mata makabuuta. Taadan to, agbalin nga bunga ti ayan ayat ta. Aweng nga rad lakay. Sige, iagawam nga rod. Iagawam ti agmula. Tabarig no, agtubo kanya. Kitagbungan to. Wen, bakit? Iagawat ta. Iagawat ta ti agaramid iti anak ta. Dakon. Aping itakalain nga nagawid. Ege. Abay niya ka di orasen. Anya ko mati amom ti orasen. Ha? Apay awang ka di pagkitaam ti oras? Takas ti lata nga orasen di ba nag-awid mo? Nakaslawan ti awidam nga aginam? Ha? Nakaslawan ti asawam? Di taman. Nagrugi ka manen, Sandra. Kadagpaiso man. Kasan mo nga di agsaw ti kastoy. Itang iwat mo! Si kapay ti makaungat? Si ka lang arudan tinaladaw nga nagawid. Kaya abay ko ma. Aping itaka lang nagawid. Ha? Kaya bibiyang mo. Anya? Takay ko nga oras ang panagawid Tawan tumila tinasayat nga awidag ditoy. Anya? Disayat ang iwat mo, di ko mapagtalnaan. Wala lang, tilanda. Napunpunuhan ka talaga rin kan. Saan ko lang pagpagapo iti anak ta? Namaladaga pa'y laeng. Nabayag ko man nga pinanawang ka. Sa anak ko mapila nga nagsiksikog tapnul awan ti rason. Ngan anusan ka, Edison. Ay, anusan. Siyak ati agan anos keng ka datak hinangiwat mo. Anya? Amam nga marigrigata na agay aywan agaw awir iti anak ta. Agbagtitak pekit dito jak amo tinaramitin. Saan nga di ka agbagtit? Ang iwigiwat ka. Kasano nga di agiwat? Kasta mo tinaramitin. Di na matulungan. Ang tulungan ka agtabtrabaho ka ram. Kasano? Sika nga ti agaywan ti ubing Kanya? Tulungan nakmata. Alamat nga siya tiyagpasusaw at awamat ti tubog ti susaw. Saan ka tayo tatikit ko asawan? Agaywan ka matano. Nabanuga ka rin ti trabaho. Alangan, Mike. Di na babawi ka nagikasarking ka. Naamok na ko mga kasatigalad mo. No kumamat amok ka kasta ti kinangiwat mo. Saan ka kumangin kaskasar? Ila babawik mo da. Api sigalatik mababawi. Napalandag iti Karimon. Napalandag iti Karim. Nga tulungan na ang tinulong na nga dwa. Itirigat ken namay. Nga aywanan nag. Iti namay. Iti sakit ken sa lunat. Ken nasaksakit ti bagik. Nakasaksakit pati nakasaksakit pati suso kung nagpasuso iti anak ta. Anya ti kahit mo siya nagpasusaw. Awan ni Sir binagayam nagating pagbaga ni Amo Padi. Anya? Hindi pagbaga na nga belo. Sikat agturay. Kasta ti raramide, iso nga, panpandagam nga sikat sikat agturay di pamilya. Gaganga na siya karoon ti agpaspas ti kwarta. Siya karoon ti mangbangtid ka dagiti ka sa bulan yaw. Kit grumbeng na laeng ato sikat lalaki. Talaga magkasak ti agtrabaho kit kan anak ko laeng Edison. Maawatam kumamit Gasanaw, maturo ka kiti parbangan. Ringin nak, ibaon nak. Alangan magkasak ti mapan kat agpaspasuso. Kamo magkati ubing awan ti orasin na mabisin. Katawa metir orasik mo't mabanugak no ginanaak. Nabanong karot ti bagek. Napanan man dagiti Karim. Napanan man dagiti Karim Ay, Diyos ko. Ano, Serbina, nagiti pagbaka ni Apo Pati.
Nga dati tali nga magsiglot iti puso kin biyagta na pananan. Ikati pagbekkel mo na. Anya! Sikat ka pa iti bekkelet. Napanan natin siya katalin. Kaya iti aras yung bagana. Nga kinabak na nga ipa iti Diyos. Ang iman manumalain di itited mo at pag-inom mo ba? Man kiti. Kaanusan nyo Iso mo lang ti matgadak. Kito ko mga minsan ka agbarbartek. Kita isubay ko mamainayon nga igatang ti diaper ni baby. Kito ko mga minsan nga nangiwat. Di sa anak ko magbarbartek. Di ba, kunapin niya po pa, di Biblia, basahin ta ka na yun. Katap na no isot mangiturong ka data, mangidalan ka data, itinapinas nga biyag, agasawa, agim saan mat. Kaslawa mo ti pamati mi ti Diyos. Ay mo ti Biblia, ta itong paktan tarupam. Anya! Nakasasao ka, di ka lang mabay ni ti karuba, datat pagmamaritesan dan. Nadeta, di ka lang maaywanan, nakawarwara pa, di balay, masangpedang. Masangok pa yung arod nung sisyak, malagay aywan iti anaktan. Naku, masapahan namin ti agawin, ta sika kumamat ti agtrabaho dito. Sika kumat agluto, di pangrabyan. Di mo lamot banog ko, Edison. Di mo lamot rigat ko, iti panagaywan ko, iti anakta. Kaya madagita daduma dito nga ina. Abi siga, nakareklamo ka. Sa anak agreklamo, kumakit agtinulong ta. Tultulungan ka karod. Ikikang kapit ti kwarta kay gata ngayon, ti kaninyaw. Saan nga tayo ti kasabulan? Naisaldak pa yan, nagiti sing-sing ta. Nga si pamanik nag-iti panagayat ta. Gapot akurkurang matnukat itid mga kwarta. Awanan na bati ka, nagiti pakalaglagipan ti panagkalaysatan. Ngay talit na bati, isungar pagbakil mong kulakman. Anya tirong bingaramidik na nang. Kita adaking ka, anak ko. Ang day tangat aramidin ti asawam. Good. Gagangay siguro tamarigatan kay ngagpadpada. Good. Saan nakalaki di nga dangran ni Edison nga asawam? Good. Kasaritam. Agsarita kayo nga nasayaan. Madalan pa iti saritaan dayta, no lakit din nalimpyo nga kasaritam, saan kat nga nabartag. Kasi kamit, saan mo amin nga, pasabtan mo ti unget, no kasta nga nakainom ti arak. Tas sigurado lakit nga, saan nga nasaya at ti isungbat na king ka. Pinadas ko mat nga, kinasarita, no saan nga nakainom na nang liklikan na, di na matibaga kanya. Wen angem, ngiwatam sama, tamong amin nga ungtang nga sigud Gagangay laang mat nga agpungtutak na nanganta siyempre may sistresag man nga gay aywan. May lagayam. Mapamumot ngamin ungtan. Kat siyempre nabannog mat. Dahil asawam nga naggapot trabaho. Samo pasabtan ti ungay. Di kat agsabat tumot tintirik nayaw. Kasta nga talaga ti agasawa. Saan lang ti asawam ti adabidot na anak ko. Uray mo't sika. Takas basar iti panang istoryam. Ngas pagipapapasam ta asawam ti bannog ken stress mo. Nga agay aywan iti anak yaw. Nagrigad gayam na anak. Isungarod nga. Adaak nga mamagbagaking ka anak ko. Narigat nga agpaiso ti. Adaan iti asawa. Nangruna doadan bunga ti panagasawa yaw. Narigat ti agbalin nga ina. Ado nga sakripisyo. Ado nga rigat. Angim aganos ka. Irumbing nalaeng saan mo nga ibunton iti asawam. Deta stress mo iti anak yo. Adamot ti. Marikrik na ti asawam. Makarik namot iti bannog. Iti panagtigid na. Iti panagtrabaho na. Panagsapul na iti para iti kasapulan niyo nga gina. Winangim na tao panagin inom na iti arak kita. Saan mo't nga kasta ide? Iti malakal labas.
Siguro adda matrason na no ape nga agin inom. Nagrigat kaya na. Naku mga amin, nabaknang din na asawak, adda ko mayaya. Ay, saan nga kastati sa anak ka? Kaday nga ipagbagam kat kas lang. Saanan nga kas ide, ti panagayat mo iti asawam. Kasano may tibaga nang agbikkelak nanan. Naibaga na laang maggapot pungtot na matking kakangabot inom na. Angam no naibaga na dayta, nga saan nga nakainom, agad sa balin Tandaanan nyo, nagkinari kayo, iti sangwanan, iti Diyos. Saan nga gaputa? Gaputa da problema yo, kat makiwinnaswas ka sigudan ken kuana anak ka, tandaanam. Nang runa ita, adan anak yaw. Pagsaritaan yaw. Nga saan ka nga agpungpungtot, saan mong ungtan, naalumanay, ti panagsarita yawan. Dayta, agrasun ka manan. Amob, kagura, ti lalaki, tinangiwat, nga asawa. Kagura ni Matin, mamartek nga asawa. Awan angam adarason na. No saan nga nangiwat ta asawa. Mabalin nga saan mo't nga mamartek leti asawa no kwa. Ata. Kadayta nga panagsarita mi kaninanang kasinyong naipalagip kanyag, dagiti karimi, iti nagkalaysa kami kini Edison. Ket mamati iti balakad ni nanang, nga mababaen iti nasaya at kapag nagsarita mi kini Edison, ket posible when mabalin nga may salbar mi pa iti relasyon mi. Mabalin nga italaeng nga paset ti panagasawa mi, ti karirigatan, dati mais-stress kaming agpadpada, gaputa maladaga pay laeng ti anak mi. Ket marigatan mo ti asawak, iti panagtegged na. Ket posible nga, dati stress ken bannog mi, ti rason no apay nga, kanayon kami nga agapa. Ang maging nga ita kasin, jak pay naaramid ti imbaga ni nanang nga kasaritak ti asawak, no awan ti inom na. Ta kanayon nga may stress. Nga agaw awiri ti anak mi. Ket jakmet nga rod kahit nga kasarita ti asawak, nga adda stress ko. Nga sila masursurunak. Natunggal jak mapasarde nga agsangit ti anak ko. Kasla adda kahit ko nga pabasulin. Kasla kahit ko pabasulin ti asawak, nga awan nga jak makita, nga awan nga pagpatulungak ko ma. Tunggal jak mapaturog ti anak ko, gaputa jak maiplastar, ti panagidana, panangubak. Tunggal jak mapatigab, kat ibelana, diti sinuso na kanya. Tunggal agsangit, kat jak masapulan, no anyat kasangit na. Tunggal makita nga basit manen ti daya perna, ket awampay ti inyawat kanyak ti asawak nga kwarta nga igatang. Kaya't kung ada pagpupungtutak, ket kasbilin ni nanang saan ko nga kasarsarita ti asawak no makapungpungtutak. Ket saan ko kasarsarita ti asawak no nakainom iti arak. Ket aging gaita kasinyong saan mi pay wenno saan ko pay na tiyempuan ti asawak, nga saan nga nakainom, nga syakmot ti saan nga agpupungtot. Ay, nagrigat. Nula ko mamabalin nga ag-day offak, akas ina ti anak ko, ag-day offak, iti panangaywan ko, panang pasusok iti anak ko, iti maysang aldaw. Baring agsayaat ko mati panunot ko, baring maikat ko maday ti stress ko, baring makasaritak mo ti asawak iti nasayaat, iti nalumanay nga saan ko nga pagpupungtutan. Dahito ita ti problema kasin, kas na naglaka nga aramiden, naglaka nga sawen, ngam nagrigat nga tungpalan.
Nagrigan nga tereden tirik na no siyak ti ma-stress ken mabannog. Iso nga balakadan dakman kahasinyong no anya ti rumbeng aramidek tapno makapagsarita kaming nga agasawa iti nasayaat ken nalumanay. Nga awan iti pungtot nga marik nami nga dua nga saan nga agsabat dagita nga pungtot mi ket maurnos mi ti anyaman nga saan mi nga nagpagkinaawatan ken anyaman nga mansa ti relasyon mi ket mapunas kuma ket agsubli ti sigod nga langen-langen ken bara ti ayan-ayat mi ti tunggal maysa. Kidawek man kadagiti naadaan iti nabalay nga panagasawa. Anya ti sekreto yo mga kasin no apay nga itinabayag nga panawen ket napagtalinaed yo ti bara ti ayan-ayat yo ken natungpal yo dagiti kariyo wenno wedding vows idi nagkalaysa kayo. Dahil di nga ron ti bakabuklan di bakasarita kasin kadagyaman ti anos mo nga nangurnos ken nangibasa agyaman met kadagiti makaedad ti balakad. Et sabi ko mga adda na ibati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag dahito nga surat ko kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Sandra iti Ilocos Norte.